おはようございます。おはようございます。おはようございます。セクシーって言っちゃった。コンカリン。おはようさん。おはようございます。おはようございます。おはようございます。ちゃんと始まったかな？これ合ってるよね？配信場所合ってるよね？配信場所合ってるよね？合ってるよね？不安になっちゃうんだが。おはようございます。Why you still sound sleepy? What? I'm not sleepy. I'm not sleepy at all. 前々回破最短記録達成おめ。前々回はね、あれ配信場所間違えたんですよ。そう、申し訳なかった。メンバーシップ配信をしたんですよ。そうそうそう。Hello, good morning. はい、おはようございます。おはようございます。自分はずっと起きてました。ハニーレイさんずっと起きてたの？眠くないですか？眠くなったら寝てくださいね。この BGM、いい感じになんか、怖い感じと、こう、心地のいい感じの、なんか、いい感じのところをついてるやつ選んできたんで。探してきたんで、眠くなったら寝てください。No, but you sound like you still are. Do I? No way. 聞いて今日ね、5人がかりで起こしてもらったの。Listen guys, this morning I asked, five people joined to the voice channel to wake me up. 5 people. Hola. Hola, guapas. Hola, guapos. Hello, Karin. Hello. 5 wow, people. She's awake. Yes, I'm awake. 5人がかりで起こしてもらいました。携帯をマックスボリュームにして、で、置いといたんですよ。で、ボイスチャットに接続したまま寝たの。そしたら朝、朝ここのオープニングが爆音で流れて5人ばかり？何って。いや、5人はね、全員ね、リスナーさんだった。おはようございます。それだいぶ大草原じゃん。Yeah, what a way to start my morning. Yeah. ほんとよね。なんちゅう朝よ。そう。なるほど。そうなんですよ。なるほど。わらわら。そうなんですよ。ちょっと待って。このさ。それでした URL 省略。それでした。何これ？この URL は何？これね。なるほどね。これすっごかった。すっごい爆音だった。That was really loud. Really loud. めちゃめちゃ音大きかった。これか。これだったのか。いや、朝ココアラーム。会長のネダブル。そう。会長のやつ起きました。よし。I mean to be fair, my sound was on mess. The video too and my mixer too.
えーっと、あ、ちょっと待ってね。ちょっと待ってね、今マシュマロを準備するので少々お待ちください。And I had a weird voice. あ、オッケーオッケーオッケー。こっちから順番か。そしたら、I think I downloaded all. Let's see. Try to use this alarm at max sound from now on. LOL. Jarvis voice. いやー。あ、来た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 。マシュマロ持ってきたんで、そろそろ始めますか。このくらいで見えるかな？おはかりん。おはかりん。ちょうど始まるところだよー。そう、そしたらさ、パンダさんがさ、今日なんだっけ、起こしてもらうのに、パンダさんも、ボイスチャット入ってたの。そう、ボイスチャット入ってたの。そしたら、寝落ちたらしくて、で、私を起こすためのアラームで、パンダさんも起こされたらしい。なんなら私より早く起きてた。The BGM scared you already? ということでね、マシュマロ、いただいたマシュマロをね、読んでいこうかなと思います。Then I'm gonna start to read the marshmallows which I got. So this one seems like a bit before you. Morning. morning. あ、ルシファーさんいらっしゃい。やっほー。I was waking up by it too, a bit before you. Yeah. Okay, so there's one story that one boy go to his grandparents' house. They arrived at night. The boy just goes straight to his room at the second floor. When he entered the room, because it's dark, he sees some tree shadow and window. But because he too tired, he straight go to sleep. And morning when he awake, he just realized that there is no tree at all in that window. So what did he saw? What did he see? What was the shadow? What was the shadow which he saw? こちらはね、日本語でも読んでいくかな？これは一人の少年が彼の祖父母の家に行った時のお話です。到着したのは夜で、少年はそのまま2階の自分の部屋に向かいました。部屋に入ると、暗い中、ちょっと鉛がなまってしまう。暗い中、窓に木の影が見えました。しかし彼はあまりにも疲れていたので、そのまままっすぐ眠りにつきました。朝になって目を覚ますと、少年はその窓の外には木が一本もないことに気がつきました。さて彼が見たのは何の影だったのでしょう。木と見間違える可能性のある影って何？木と見間違える可能性のある影って何？人がさ、こう手バー広げてたらさ、木の影っぽくなるかな？怖っ。He saw his future life disappears in front of him. Probably. Maybe Karin cutting the tree. Lumberjack alien. なるほどね。その木切ったのかもしれない。そう。あるかもしれない。そう。But what can be the shadow looks like a tree shadow? Human? I don't know. 背の高い海外のお化けいるよね。スレンダーマン？ムックもじゃもじゃじゃないだいぶ。スレンダーマンだっけ？スレンダーマンって何なの？ What is Slenderman? What does he do? What does he do? Tree man. なるほど。スレンダーマンってあったら殺されるの？何してくるの？
What happened if you face to Slenderman? You die? You get killed by him? He kills people. Ooh, wow. You know, in Japanese horror tale, there is a really, tall woman who kidnapped the boys, which she get attracted, and 日本屋と八尺様のダブルそうそうそう。八尺ってさ、どのくらいだっけ？ Oh, so she 2.40 meters woman. スレンダーな男だと鍛えてやれば。鍛えてやれば。八尺様。そう、八尺様。そうそうそう。She's wearing a white hat and white one piece. Like basically white clothes. And well, あと何説明しなきゃいけない？So she only she only, kidnap boys. Then to escape from her, like you gotta, I don't know. I think you gotta rely on some religious power. Also, no, that's so scary. And you cannot, you have to stay in the room, and you cannot go out for a night. Or 確か一晩だよね。For a night, then you cannot respond. Because if you respond, if you answer the voice of her, then she will realize that you're in there. And you will kidnap and die. And she usually makes the sound like po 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 po. But when she tried to, when she tried to make you respond to her, she impersonate other person who is close to you, like your parents, your friend, and try to make you respond like, like, hey, it's already morning, you can get out. You survived, like that. If you say yes, I did it, and you got killed. 怖いよね、あれね。ゾッとするよね。女性でもゾッとするわ。日本好きだから、I heard the story. She's really human this her height, but Slenderman is more like fancy tall mannequin. Yeah. 八尺様ってさ、その白い服に黒い長い髪、帽子以外になんか身体的な特徴あったっけ？なんか顔美人とか、特に顔の情報なかったよね。やだ、日本のホラーの話すると怖くなっちゃう。日本のホラーの話すると怖くなっちゃうよ、ちょっとやな。Jeff the Killer as a creepy custard. Ooh. Fun. なんかさ、ピエロめっちゃ怖がるよね、海外の方って。No shows? What? Shows? Shoes. あ、shoes? マジか、裸足だっけ？へ She ー。sounds like mommy material to me. なんだろう、ヒールとか履いて余計背高く見えるのがあれなのかな。なんで発色あるんだろうね。それ今年のトレンドじゃん。
それ今年のトレンドじゃん。 Exactly Sakamu. Mommy material. Huh? I see. Hi, Joji. それはなんかはい。違くないよし。 Amen. Panda. 次行きましょう。次。 What's that story again? The one on the school's toilet in Japan ice. あー、花子さん So 花子さん is a really famous story that everyone knows that that she is in the bathroom of elementary school. Then she's wearing a red skirt, and when you knock the door of like a third bathroom or fourth bathroom and say like 花子さん遊びましょう。遊びましょう means like let's play or something. And she will answer Fourth you, stall on the fourth floor. and you will either you will die or you will not die. 花子さんって知らないバージョンあったっけ知らないことあったっけ花子さんやって。ちょっともう記憶が曖昧。ちょっと待って。これなんかさ、もうちょっとこう、いい感じに、この辺に置けばよくない？これでよくない？これで。Tell you about Kisaragi Station. ケサラギステーションだいぶふわっとした語り方になるけどいいのかな？ Buenos dias, or de Karin. Buenos dias! 黒猫さんいらっしゃい。So, Kisaragi Station is, On my you know, old non- street, there's an aggressive exist- ghost that every time we head non-exist home, station. my classmates went to bathroom and then in you'll see Japan, dust flying everywhere. And when you're taking a train, suddenly you realize that there's no other 乗客ってなんて言うんだろう no other people in the train, like no one is there, and the internet is fine, but you know, calling any other stuff to contact to other people doesn't work. And when you wait for a bit, you will arrive at a station which is Kisaragi Station. But there's no one. It's really old station. And the train doesn't go anywhere for a while. Someone of bad demons that we kicked out there. In Kisaragi Station, there's no Kisaragi Station in Japan, but somehow you will get there. And well, it is generally say that you should not take off that train. I mean, get off that train so that you can go back. But you know, there's not like proper information to, how can I say, to prove that. So I have not seen so sure. paralysis. おはようござい It's the ま most す。 scariest thing I've ever experienced. And what else? あとなんだろう。If you try to go back to your place by walking along the 線路ってなんていう I の want to go there. You know, train rail? You want to go there? No way. The train rail? Then you will hear something sounds like a drum Hello, how is and everyone here? like a Japanese traditional festival or something. Also, you will see Hey, stations someone- at Japon K Pud.
says, Passer "Oh, expiraciones okay, urbanas then de I will, madrugada yeah, I pelo will que se drive encuentran for en you. estación que este cerca de una I will montaña." drive for you to, you know, to go back to your place. But if you get that car, Aheu. then you will get lost forever." That's the Kisaragi station. You know, there are Ever dreamed some something about more yourself dying inside the dream? like Some horrifying the side experience. informations, or like some people add Oh, wait. some information, Yeah. I think. Rin is from Mackay. Yeah, Rin is from Mackay, so she probably fine with Kisaragi station. Karin, will you be my driver? Oh, XD. I don't have driver's license, but is it okay for you? Then I can try. Well, I am. But you know, driving without driver license isn't scarier, like more scary than the horror, isn't it? で、木更木駅でさ、送ってあげるよって言ってくるさ、ドライバーになってくれるって言われたんだけどさ、私さ、免許証持ってないんだけどさ、免許証持ってない人の運転する車とかホラーより怖くない？ LOL. She probably came from Kisaragi Station. Oh, probably. Let's go. Karin is driving. Let's go! Take me on your magic broom. Okay, let's go back to read the marshmallow. Let's see. Okay, back then, my Driving uncle's without family license. and ours moved Hey, in at It's fine. the same Just be careful apartment to not kill too much complex. people. A week after No we license. moved, You have my to pay. cousins No told pay. us Hello, jail. they were having nightmares. During those times, they could hear a woman's じゃあ voice 日記に教 weeping. えてやろう。 They couldn't move their bodies or speak. All they did was pray and hope that whatever was happening would end. I only stopped when dawn came. The strange happenings didn't stop there. One time, I had to go to my room to grab a towel. As I reached out to it, I started hearing a sobbing noise, growing louder by the seconds. The hairs on my arms and neck started to stand and end. I tried to look for the source, and it sounded like it came from my window. I peered through, but I could only see a dim, empty lot. There was nothing there. There was nothing there, but the sobbing grew louder, as if it was coming closer and closer, so close that it felt like it was breathing right next to me. Ooh, that's so scary. In my panic, I ran to the living room. There's more to this true story, but for now, well, we'll stop here. ね、ここで止めないでよ。ね、ここで止めないで。Hey, don't stop here. 違う、だって私これ動かすべきだったわ。Why you stop here? No way. Okay, so, 昔、おじさんの家族と自分たちの家族が同じ団地に引っ越してきました。引っ越して1週間、いとこたちが悪夢を見るという風に言ってきました。泣いている女性の声が聞こえてきたそうです。で、悪夢を見ている間、体を動かすことも声を出すこともできませんでした。で、彼らはただそれが終わることを祈ることしかできません。夜が明けると次第にちょっと待ってね。それが終わる、夜が明けるまで、なんて言えばいいかな。とにかく夜が明けると終わるんだよね。だから夜中中そうなってるのかな。そのなんか、女性の泣いてるすすり泣きの声が聞こえて体を動かせないみたいな、声出せないみたいな。で、奇妙な出来事はそれだけではありませんでした。ある日、
自分の部屋にタオルを取りに行った時、タオルを取ろうとすると泣き叫ぶような音が聞こえてきて、その音がだんだんと大きくなっていきました。で、腕や首の毛が逆立つくらいゾッとしました。原因を探ろうとすると、それは窓から聞こえてくるように思いました。覗いてみると、そこには薄暗い空き地が広がっているだけで何もありませんでした。ヒラの鳴き声は大きくなり、どんどん近づいてきて、まるでそれがすぐそばで息をしているかのように感じられました。パニックになった私はリビングルームに逃げ込みました。この話にはまだ続きがありますが、とりあえずここまでにしておきます。マジでここまでにしないで、続き気になるんだけど。I wanna know what's more? What is more to this story? Yeah, when's the season 2? 同志あらゆる忠誠を誓った。だが同志運転の車には乗らない。それはね、正解だと思います。やばいな。今のところぶっちぎりで怖いのさ、同志が運転する車かもしれん。怖いんだけど、こういうさ、なんか一人だけの経験じゃなくて、複数人がいっぺんにさ、なんかいろんなこと経験してるの怖くない？この探知がやばくない？ Isn't it really scary that, not only one person, but, many people say that, like, there's something weird, there's something scary. Ooh. This apartment complex has something.No, 怖。 We'll be right back, bold right arrow. I hope that is not just someone who let annoy atronies in the apartment. Oh no, I forgot to wake you up. You know. I missed my Rickroll chance. Oh no, you missed. That was really fun though. And yeah, it's in any way, it's really scary because if that's.something, let's say something horror, something like either monster or ghost, it's scary, but what more scary is if that was a human, if that was a woman just screaming and like, crying a lot in that apartment complex.これさ、人間がさ、なんか幽霊とかお化けとかさ、そういうのでも怖いけどさ、これ人間の生きてる女性がさ、泣き叫んでても怖くない？ Yeah, cockroach is not scary. Scariest thing. Agree. That's true.結局怖いのは人間みたいなところありますよね。いやマジでさ、なんだろう、なんか不気味なことってたまに起きるけどさ、なんだろう、結果として起こってる出来事が人間によるものなのか、人間じゃないものによるものなのかによって怖さ変わってくるよね。大抵人間がやってた方が怖くない？Guess so be. Okay. Next. これかな？お、日本語だ。OK。そしたら、夢の中で、まだガラケーの頃の話です。夢の中で携帯にメールが届きました。構成は完全にスパムメールだったのですが、うっかりその URL を踏んでしまったのです。すぐにブラウザバックしようと思いましたが、直後に携帯の電源が落ちてしまいました。不審に思い、何度か携帯を起動しようとしていたら、一瞬のバイブ起動の後、突然携帯の画面に生気を感じない顔のようなものが浮かび上がり、
その直後、夢の中とは思えないほど鮮明に耳に残るうめき声が響き、非常に強い恐怖を感じ、これはやばいやつだと思いました。その瞬間、私は目を覚ましました。季節は初夏、寝起きで大汗をかいていた私ですが、体はガタガタと震えっぱなしでした。寒くはないのに何かの影響で震えが止まらなかった私は、信心深くもないのにすぐさま自分がお世話になっているお寺の宗派のお経のお題目をひたすら唱えました。南無法蓮華経と何度も唱えていると震えも収まり、震えの原因の何かも感じなくなって、ほっとして携帯を開くと、携帯が全く反応してくれませんでした。結局携帯が壊れており、親に叱られながら買い替えに行くことになったのですが、もしもあの夢を見ているとき、途中で目が覚めていなかったらどうなったか考えると今でも怖くなります。怖っ。なんで夢の中でなんかあった携帯、現実でも壊れてんの？実害出てんじゃん。人間って恐ろしいだね。実害、なんて言うんだろう、物的損害が出てんじゃん。いや、ないでしょ。携帯壊してくんのはないでしょ。いや、ダメでしょ、それ。いや、なんで2種類の恐怖を同時に味わわせてくるの？ずるくない？ずるくない？ Okay, I tried to translate it. I simply use DeepL, so I'm not so sure how much it's accurate, but hopefully it's understandable. In my dream, this was back when I was still using a flip phone, and in my dream, I received an email on my phone. The composition was completely like a spam email, but I accidentally stepped on the URL. I immediately tried to browse back, but my phone turned off immediately after. I was suspicious, and and tried to turn on my phone several times, but after a moment, vibrating, I suddenly saw a lifeless face on the screen of the phone, and right after that, I heard a moaning sound that was so clear, and I couldn't believe what I couldn't believe. ちょっと待ってね。That's called fishing bee. Yeah. ちょっと待ってね。どこまで読んだRight after that, I had a moaning sound that was so clear, and I thought that's really like that's really something. And at the moment I woke up, so that was a dream. And it was early summer, and I was sweating like a lot, but my body was still shaking. It wasn't cold, but I could stop like is that shivering? Like shaking. And though I wasn't a religious person, I immediately chanted Satras at the sect of the temple I was in charge of. And after chanting, it's a part of the Japanese, Buddhism. I think it's Japanese Buddhism stuff. And Nammyo Horengekyo. Over and over, the shaking stopped, and I didn't feel the something that was causing the shaking. After all, my phone was broken, and I had to go buy a new one while my parents scolding me. I still get scared when I think about what would have happened if I hadn't woke up in the middle of that dream.
So I wasn't that good to read in English. It's, what scary about this story is, the phone got broken. The phone got broken. Like, how can the ghost or the monster can break your phone? Parents do be scolding. Yeah. どうやってまあ、携帯の故障は偶然だった可能性もあるからね。いや、偶然にしても怖すぎない？ No. Phone broke. Yeah, phone broke. But that's the scariest part. Cause phone is expensive. Come on, ghost. Please stop attacking by, いや、マジ、財政的なさ、攻撃をしてくるのやめてほしい。お財布に攻撃するのやめてほしい。Stop attacking the wallet. Too much grief destroyed the phone. Probably. The dream trying to say be careful you will break your phone. なのかなでも怖いよね。いや携帯壊れるの怖いな。ねえ。だってさ、怖い思いをした上に、携帯も壊れちゃうんだよ。泣きっ面に蜂じゃん。いや、マジで。ひらめいた。お財布の攻撃？ひらめいた。悪夢は割と見る機会あるんだけど、ホラー的な悪夢はこれが最初で最後だったよ。へえ、今のところそれも珍しいね。私なんかこの間ちょっとホラーみたいな夢見た。ホラーじゃないけど、なんかね、なんだろう。なんか夜寝てる間に、学校の体育館みたいなところに行くことになって、てか いるんだよね、急に起きたらとか気づいたら。で、なんかね、なんだろう、なんか体育館にしては、なんかね、扉がいっぱいついてて、壁に。いっぱいついてて、ね、中はだいたい電気とかついてなくて、で、体育用具入れみたいになってんの。で、なんかわかんないんだけど、その中の1個に隠れなきゃいけなくて。で、1個隠れると、なんかお化けみたいなのが、探しに来るの。で、そこには何人か人がいて、それぞれ隠れるんだけど、見つかっちゃうと、入れ替わることになるんだよね。なんだろう、探しに来る幽霊と。で、なんかね、体取られんの。で、入れ替わることになるの。そう。っていう夢を見ました。っていうのをね、毎晩繰り返すっていう設定の夢を見ました。一晩しか経ってないんだけどね、現実では。I don't know how can I explain in English, but I had kind of nightmare. Is there a nightmare? You got my message. You told US to wake you up at 9W. Oh yeah. I mean, I got voice channel. I got voice channel to wake me up, and I woke up. Thank you guys. なんだろう So, in my dream I was in, how can I say 体育館 like, I don't know how to explain, but the hall to have like PE class in, schools like elementary school, middle school, high school. But there are lots of doors in there. I mean, on the wall. And there's no light inside the rooms, but we do kind of hide and seek there. There are some people and a ghost. And if the ghost find you, then the ghost take your body and you become the ghost
to do the hide and seek. And I had that like hide and seek. Yeah, hide and seek for several nights. But you know, because that was dream, so that was just a night in real life. That was kind of scary. そう、なんか地味に怖かった。Swapping bodies, yeah, swapping bodies. そう。でもさ、なんだっけ、大体さ、こう、なんだろう、体育館に来るメンバーがさ、同じだからさ、結局なんかもう体入れ替わりすぎてさ、どれが誰だか分かんなくなるよね。そんなことはいいでしょう。はい。次 !Next marshmallow! これかな？Oh, this one is really long one. You watch too much Squid Games? Wakapopo! いらっしゃい。Squid Game ね、イカゲームはね、イカゲームそんなに見てないんだけどね、ちょっと見たけど。そう、ちょっと見たんだけど、なんだろう。友達と見たから、韓国語のボイスにこう英語字幕で見るのね、ちょっと大変でね、見切れなかったんだよね。やっぱ字幕母国語じゃないと厳しいわ。特にその喋ってる言語がさ、聞き取れないから、英語の映画を、こう、例えば英語の字幕つけてみるくらいだったら大丈夫だったんだけど、韓国語のドラマを英語の字幕つけてみるは追いつかなかった。I watched a bit of Squid Game, but I couldn't watch all because, you know, the audio is in Korean and the subtitle was in English because I watched with some friends of mine. So that was, you know, I felt too busy to read. And I couldn't watch like all. フィオンさんいらっしゃい。これちょっと長いの読んでいきますか。So this story has 5 pages. 5 pages. 対策が来ましたよ。Okay, so part 1. I recently got out of a tough 3-year relationship with a woman who was very psycho. I decided to move to a different city and began to live alone in a 1-bedroom apartment. It was clean and modern. They have a doorman. Wow, this is full-on novel series. The relationship ended very badly, so this gave me a bit of security. A few weeks ago, a work project kept me working very late, and I would stumble back to my place in the early morning, only to wake up 2 to 3 hours later and head back to the office. The longer the project went on, the more I seemed to forget the small things like locking the door or misplacing things like my toothbrush and razor, or even strangely my underwear. It happened very frequently that I started getting paranoid. I got into the habit of confirming everything I do twice. Like, これなんて読むの？これなんて読むの？ Twice or thrice? Did I read it correctly? Anyway, door is locked. Yep, it's locked. Check it again. Yep, locked. Or I put the fork away. Yep, it's right there where I left it. Still, I'd wake up to see the door unlocked or something missing again.
これね、めっちゃ長いんよ。Part 2. It wasn't until I noticed some photos went missing that I started to think something was up. It was a very busy season, and I'm in no position to stay up late all night. I tried, but I ended up falling asleep in no time, so I invested in a security system with cameras, the smart home Wi-Fi kind for extra reliability and no wires. I set up everywhere I can think of, one facing the front door, one on top of the fridge, overlooking the kitchen and the living room, one behind the TV to cover another angle of the living room, and more importantly, the door leading to my bedroom. After that, I did my final checks, making sure that yes, the door was locked, everything else was in its place, and the cameras were on and hidden from plain sight. Then, I went to my bedroom, shut the door, and went to bed. The next morning, I woke up and did my checks. Nothing was missing this time, and the door was locked too, so I decided to take a look at the footage. Part 3. This one? Yep. パート2とかハリーポッターの死の秘宝かなこれパート5まであるんですねI pulled up the feed and sped through the first few hours. Nothing. The doors were locked. Nothing was missing. Maybe work was getting to me. At least that's what I was thinking while about to turn off the video. That's when I saw the lock on my front door slowly turn, then the handle. The door crept open slowly. じゃあジョジョだな。いや、Part 5. A small shadow squeezed its way slowly into the cracked open door and silently crept towards the kitchen in full view of the first camera. The figure stopped, looked around, and paused like it was listening for something, then slowly made its way to the kitchen, then the living room. The hairs on arms and the back of my neck stood up. There it was, on the third camera, or rather, she was. I was looking at my ex-girlfriend, walk around my house, her shoulder-length, wavy black hair, those glasses. It's her. I kept watching her walk around the room, lightly touching things. Then she walked towards my bedroom and disappeared out of the frame. Oh no. But for I was paralyzed and at a complete loss. Before I could think of anything else, I called the police. Soon after, 2 officers arrived. I told them my situation and showed them the video. Noticed their blank faces quickly turned into concern when they saw her. I don't blame them. They told me not to worry anymore and that they'll bring her in for questioning. This entire thing completely drained me, so early in the morning I wanted to rest, but knowing she could pop up again made me fear for my safety, so one of the officers offered to stay outside while I take a quick nap, and his partner went back to the station to report, and before
starting the search for my ex. I went back to my bed, not able to sleep, but too exhausted to do anything else. But something kept bothering me. I just couldn't fully get comfortable. The video kept nagging at me, seeing her in my apartment like that. Then, the bone-chilling realization hit me. We watched her sneak in, but not out. ちょっとパート5はどれだ？これかな？ I froze wide awake and started breathing heavily. I can hear my heartbeat pounding in my ears. She disappeared out of the flame and into my bedroom. Realizing this, I shut up and looked around my room. Curtains are pulled back, letting all the sunlight into the bright room. No one around. My closet door is open and nothing looks odd. The only thing left, I need to get the officer at the front door. Thinking about what I needed to do, I slowly swing my legs over to the side of the bed. I cautiously put both feet down on the cold wooden floors and felt a warm breath on the back of my ankles. I didn't even have time to think. I raced out my bedroom as fast as I could and ran out to the officer outside. He stood in front of me and called for backup. They found her still under my bed with duct tape, a knife, and a camera, all while still muttering that we would be together forever. 怖ー。そして長That's so scary and that's so long. これ日本語でも読むか。To summarize, Yandere girl eyes. To summarize, Yandere girl. Yeah. Yandere horror. That's so scary. 結局人間が怖いんや。You know, it's always ended up that the conclusion that the human is the scariest thing. Human. Yeah. Toxic GF. The toxic GF, yes. 2. そう、じゃあちょっとまとめながら日本語でもね。Panda not me. そう、私は最近とても、ちょっと、最古な女性との、3年間ほどの恋愛関係を終えました。別の町に引っ越すことにして、ワンベッドルームのアパートメントで一人暮らしを始めました。清潔でモダンで、ドアマンもいました。で、彼女との関係は最悪の形で終わってしまったので、これで少しは安心できるなと思いました。数週間前、ある仕事のプロジェクトで非常に遅くまで仕事をしていました。早朝に自宅に戻っても 2,3 時間後には目が覚めてしまい、また会社に戻るということの繰り返しでした。プロジェクトが長引けば長引くほど、ドアの鍵をかけることを忘れたり、歯ブラシやカミソリなどを置き忘れたり、不思議なことに下着を置き忘れたりすることが多くなりました。あまりにも頻繁に起こるので、私は猜疑心が強くなっていきました。何をするのにも2回確認する癖がついてしまったのです。ドアがロックされているかどうか、そう、ロックされてる。もう一度確認して、ロックされてる。とか、フォークを片付けた。そう。置いてあった場所に、置いてある。それでも、目覚めるとドアの鍵が開いていたり、何かがなくなっていたりすることが続きました。いくつかの写真が消えてることに気づいてから、さすがに何かおかしいなと思い始めました。仕事でとても忙しい時期だったので、夜遅くまで起きていられませんでした。
夜遅くまで起きていようとしたこともありましたが、すぐに寝てしまったので、カメラ付きのセキュリティシステムを買うことにしました。スマートフォーム用の無線 LAN を採用しているので、信頼性が高く、配線も不要です。玄関に1台、冷蔵庫の上に1台、キッチンとリビングを見渡せるように、でテレビの後ろに1台、リビングを別の角度から見られるように、カメラを設置しました。さらに、寝室に通じるドアなど思いつく限りの場所にカメラを設置しました。そして寝室に行き、ドアを閉めて寝ました。翌朝目覚めて身の回りをチェックしてみると、今回は何もなくなっていなくて、ドアもロックされていました。そして、映像を見てみることにしました。で、最初の数時間は何事もありません。ドアはロックされていたし、何もなくなっていない。もしかしたら仕事に追われた疲れから何か、仕事に追われた疲れから何か勘違いとか幻覚とかを見ていたのかもしれません。ビデオをもう消してもいいかなとか思いながらチェックしていたら、玄関の鍵がゆっくりと回り、ハンドルが回ったのを見ました。扉がゆっくりと開いていったのです。開かれたドアの中に小さな影がゆっくりと入ってきて、1台目のカメラから、見えるキッチンに向かって静かに這っていきました。その影は立ち止まり、周囲を見渡して何かを聞くようなポーズをとった後、ゆっくりとキッチン、そしてリビングへと進んでいきました。節子お前、それは過労じゃよ。腕と首の後ろの毛が逆立つようでした。それは3台目のカメラに映っていました。彼女だったのです。肩まであるウェーブのかかった黒髪、メガネ。まさしく元カノです。彼女はゆっくりと部屋の中を歩き回り、軽く物を触っていました。そして彼女は私の寝室に向かって歩き、フレームから消えていきました。私は完全に途方に暮れてしまい、何かを考える前にすぐに警察に連絡しました。で、2人の警官がやってきて事情を話し、ビデオを見せると、すぐに心配そうな顔で私のことを見ていました。で警官はもう心配しなくていいですよ、彼女を連れて行って話を聞きますよと言ってくれました。朝早くからこんなことがあってすっかり疲れてしまったので休みたかったのですが、彼女がまた現れるかもしれないと思うと身の危険を感じました。そこで警官の一人が、私が休んでる間外で待機してくれることを申し出てくれました。で、警官のパートナーはその元恋人の元カノの捜索を始める前に署に報告するために一度戻ることにしました。で、私は自分のベッドに戻って眠ることはできませんでしたが、疲れすぎてて何もする気になれませんでした。しかし何かが気になります。どうしても落ち着くことができません。彼女が私のアパートにいるそのビデオ、それが気になるのです。そして気づきました。私たちは彼女が忍び込むのを見た。でも出てきたところは、私は勢いよく目を覚まして固まり、大きく息をしました。耳の中で自分の耳に聞こえるほど心臓が鳴り響いています。彼女はフレームから消えて私の寝室に入っていきました。それに気づいた私は立ち上がって自分の部屋を見回しました。カーテンは開いていて太陽の光が入ってくる明るい部屋。周りには誰もいないし、クローゼットの扉も開いていて変なところは何もない。唯一残っているのは玄関にいる警察のところに行かなければならない。自分のすべきことを考えながら私はゆっくりと足をベッドの横に振り出しました。慎重に両足を冷たい木の床に置くと、足首の裏に温かい息がかかります。考える暇もなく私は寝室から全力で駆け出し、外にいる警官のところへ逃げ出しました。彼は私の前で応援を呼んでくれました。で、警官たちは私のベッドの下にいた彼女を見つけました。ダクトテープとナイフ、そしてカメラを持っていました。私たちは永遠に一緒にいられるとつぶやきながら、怖ー、そして長怖ー、そして長Until one day a young female bunny named Karin falls down from the moon and is discovered by Dumb Drum.
Some drum. やっぱストーカーってどこの国にもいるんだね。怖いね。Why not send IT through marshmallow? LOL. Yes, the stalker is in any countries, huh? That's so scary. 今何もしてないのにつべの飼育バー動いたのは何なんだろうね。それはパソコンが壊れてるかもしれないっていう別の恐怖もある。I'm so confused. What happened? Kidding LOL. Drum. 何が起こったの？何が起こったの？ Kidding. It's basically concepts for a spin-off of Comrade Karin called The Adventures of Dumb Drum. なんか短編小説始まってない？コメント欄で短編小説始まってるんだけど Is there a short stories of me? In the comments? No. Okay, then what's next? No, this is page 5. Maybe this one? Yep. Okay. So, here's a real story. I've had an experience very similar to that Mieruko-chan show. Oh, Mieruko-chan. Have you ever heard Mieruko-chan? Mieruko-chan のアニメとか漫画とか見たことありますか？なんか人には見えないものが見えるんだけど頑張って無視して泣きそうになってるやつ。あれ面白いよね。There's a Karin cinematic universe now. Basically slice of life stories with Dumb Drum and his best friend slash comrade in arms Karin as they do all kinds of things together in the state of Bubsailand. 楽しそうやな。楽しそうやな。見える子ちゃん。見たダブル。見たあれいいよね。そう。漫画読んでるんですけど、結構面白い。あと、かわいい。No, but from what I heard it's pretty naughty LMAO. 見たことがない。見たことない？面白いよ。見てみ。While having to put up with Bubsy Bobcat and his group of friends who do nothing but cause grief for Drum. Okay, so back in my senior year in high school, I was targeted by black magic stuff. It happens pretty often here in my country, but many people choose not to speak of it. Does that pretty often happen to targeted by black magic stuff? ちょっと待って。待って、まずここなんだけど。どこの国？どこの国？ Which country is that? Which country is that? マジか。なんか、黒魔術のターゲットになったことがあるんだって。で、割とそれがね、この人の国ではよくあるんだって。聞いた？マジで？どこ？どこの国？ Black magic stuff's hype. Yeah. I think he's South American. In which country it's the black magic stuff is pretty often happening often. Okay. No spoilers, V. And what I experienced was I can see a lot of things other people can't see. A lot.
that's not the only thing that's happened at that time. I also noticed a major change in the sky's color, which turned dark red. I had to skip sports day for that year. All this happened while everyone else was around. Imagine you living in the same dimension as other people, but in the same time, you're not. Among the other students, some doesn't have faces, and some other things have other kinds of shapes and forms that normal human can't even imagine. I had to go through it for 6 months. I had to take extra steps to ignore their presence and not to mistake friends as these things. Was it fun? Kinda. Would I want to experience it again? Hell no. Lol. これはね、なんか見える子ちゃんに似てる経験をしたことがあるらしくて、で高校3年生の時、黒魔術の対象になりました。私の国ではよくあることですが、多くの人は口にしないようにしていました。マジここが気になる。いや、マジで。黒魔術の対象になることがよくある国がすごい気になる。もう本当に気になる。私が経験したことは、私は他の人には見えないものがたくさん見えたっていうことです。本当にたくさんね。その時に経験したのはそれだけではありません。空の色が暗い赤色に変わったりしたのも、見ました。で、私はその年の体育祭を休まなければいけませんでした。このようなことが他の人たちがいる中で起こっていたのです。自分が他の人と同じ次元に住んでいることを想像してみてください。しかし、同時に、ちなみに、日本でも呪術による攻撃派証拠さえ揃えば訴訟問題で取り扱えるらしい。マジで？ただし脅迫や器物損壊、不信任などではあるが、重々かな？けれど、同時に、自分が違う次元にいるのです。他の生徒の中には、顔のない人や、普通の人間には想像もつかないような形をしたものもいました。そんなことを半年ほど経験して、している間、私は彼らの存在を無視して、で友人たちをそのようなものと勘違いしないように努力する必要がありました。でそれは楽しかったか？まあちょっと楽しかったかな。でも、また経験したいと思うか？それは絶対にない。もう二度と経験したくない。そんな感じですね。ブードゥー教かな？なんだろうね。日本でも呪術による攻撃がもう言えない。言えないよ。わお。言えないよ。マジ黒魔術の標的になることがままあり得る国めっちゃ気になる。めっちゃ気になる。超気になる。いやー、マジか。怖いね。なんかさ、いろんな要因がありそうだけどさ、考えられる要因としていろんなものがありそうだけどさ、どれでも怖いね。へー。マジか。気になるな、国な。I really wanna know what countries. What countries? Okay, next.
maybe this one? Well, that あれ story still made me laugh with that last sentence, lol. 待って、これ、あら、どっか行っちゃった。ちょっと待ってね。ただし、32人未遂等では取り扱えない。基本的に歯呪いの類派、不能犯、実行不可能な方法による32害として処理されるから。It is said that if you sleep during someone's stream, a French guy will do everything in his power to wake you up. That's a real life or... Okay, I gotta explain about this. So yesterday, I was streaming to, to gather some marshmallows for this stream, and that was kind of late night, so I was worried about if I can wake up at time or not. Then I got an idea. Hey, no. I got an idea that having a voice channel on my server saying "wake me up," and I leave my account there when I go to sleep. Then everyone can wake me up. Bullies want her for the amazing power she possesses after they track down her hiding spot at the moon. So I tried to create a new channel on my server, but Chill down on your stories, drug. I couldn't somehow. Maybe I didn't know how. So I needed Papa, because he basically he made a whole server for me. So yeah, I tried to call him, but because that was just a new voice channel to wake me up. Not that important. But a French guy did everything in his power to wake Papa up and say Karin needs you. So Papa thought I'm dying or something, and so he thought that's something emergency. Emergency, and he said what happened, and I said, oh Papa, can you make a new voice channel to wake me up? Such a tragic tale to that French guy, lol. And that became a meme since yesterday. Not mine, lol. That became a meme. Yeah. And this morning, 5 people joined to voice channel to wake me up. Thank you. Thank you guys. そう、これね、昨日ね、なんだっけ、昨日夜配信してたの、マシュマロ集めてますって言いながら、仕事とかしながらマシュマロ集めてますっていう配信をね、夜の2時くらいまでやってたの。だからもう絶対起きれんと思って、朝。で、じゃあ、ディスコードのサーバーに起こしてっていうチャンネルを作って、ボイスチャンネルも作って、そこに私のアカウントを置いて寝れば、朝起きれるじゃろうっていうね、誰かが起こしてくれるじゃろうっていうアイデアを考えたわけ。なんか、起きてる人とかさ、なんか起こしに来られる人が起こしに来てくれるでしょうと思って、なんか誰か一人に頼んじゃうとさ、責任大きいじゃん。だから申し訳ないなと思って。で、新しいボイスチャンネル作ろうとしたんだけど、なんかうまく作れなかったから、じゃあパパにやってもらおうと思って、でもパパいなかったの。寝てたの。で、そんなね、なんか起こしてもらうチャンネル作ってみたいな。そんなんさ、別にいつでもいいじゃん。いつでもいいじゃん。なんか全然緊急じゃなかったんだけど、一人の、フランス人ビューアーが、パパを起こすことに全力を尽くしてくれて。起こされたパパは緊急事態だと思って慌てて配信に飛んできたんだけど、そこで私が、あ、パパ、新しいボイスチャンネル欲しいんだけど。っていうね、そう、コントが生まれました。昨日は楽しかったな。丸。次。
The bloody house was located in Saint なんて読むのこれはSaint Quentin わかんねえなA small town in the department of これは France. The story began in 1986 when a family moved into the property. A month later, they began hearing strange noises such as moaning and panning coming from the first floor. First, 1階から変な音聞こえてくるって嫌じゃん。At first, they thought it was all due to the neighbors, but things started to get stranger and stranger. One day, the woman saw a strange slimy substance running down the kitchen walls. Was it blood? Her husband reassured her that it was probably just old paint coming to the surface. But the same substance began to appear elsewhere in the house. The couple decided to call the police. The conclusion of the investigation was most これなんだfrightening. It wasn't paint at all, but human blood. 怖っ怖っ怖っThe family decided to leave the house for a week after spreading flour on the floor in hopes of catching the prankster. When they returned, they found no footprints. The case was not hers. The house was abandoned for a while, but now it is occupied again. And the new owners are not worried about it. How? How you cannot worry about a human blood appeared on the surface of the wall? What? なんかフランスのちょっと地名が分かんなかったんだけど、なんかセイなんちゃらかんちゃらっていう町にあるお家にこうなんか夫婦が引っ越してきたんだけど、なんか1階から変な音が聞こえてきたんだって。最初はそれをこうなんか隣人とかこう近所の人なんか近隣住民の人がなんかやってんのかなって思ってたんだけど、なんかそれだけじゃなくって壁になんかこうなんかネバネバしたもんがすごい出てくるようになったんだってキッチンとかで、旦那さんはそれ見てなんかこう古いなんか塗料とかが表面に浮いてきちゃっただけなんじゃないかなって言ったんだけど、なんか本当にもう家中いろんなところに出てくるようになったから警察に連絡して調べてもらったら人間の血だったんだってで彼らは引っ越すことにして引っ越すことにしたんだけど、なんかこう誰かがやってんのかなと思ってこう床にね小麦粉巻いてあるんだって。そしたら足跡つくじゃん。でも何も足跡つかなかったんだって。なのに壁に人間の血が出続けるっていう、壁とか家に人間の血が出続けるでその家はしばらく放置されてたんだけど、なんか今のオーナーは全くそれも気にしてないんだって気にしてないってどういうこと？ I have a logical answer, but it wouldn't be polite to say it. What? You gotta know something. Sometimes French people just don't care. What? How? To summarize the look of human blood. Anyways.
Oh, look at human blood. Anyways. The adventures of Dumb Drum takes place in Bubs Island. Places range from forests, jungles, どう deserts, フランス villages, 人たまに circus fairs, slash ただただ amusement ただただ parks, 物事を and underground 気にしないだけで caves. 済ませるの。おおらかやな。おおらかだね。南の方のフランスなのかな French people Blurred? sometimes Let's really don't go! care. If there was a horrible murder in that house, they would Blood? still Hell yeah, barbecue. who cares? Sometimes we don't care if there was a horrible murder in that house, they wouldn't still buy. How? マジでどうなってんのフランス人どうなってんのやばないフランス人どうなってんのなんか、なんだろう、残忍な殺人事件とかがあった家だったとしても、マジで気にしないで買う人がいるんだって。マジかよ。マジかよ。Blood. Don't care, I just want to keep living. Blood, don't care. Well, ever had a moment where you feel something is watching you when there is no one around? Well, sometimes, but most cases, there is cockroach. So when I feel like there's something, and most cases there is a cockroach. なんかこう誰もいないのに誰かに見られてるような感覚に陥ったことあるっていう質問なんだけど、あるんだけど、大抵の場合はゴキブリがいるときいるんだよね、なんかはって思って、なんか気配を感じると思ったらいるんだよね、ゴキブリね。Yes, that too. Well, and also the last time I was in the cockroach, but did I talk about it already? I'm not sure. Then I was in the living room. I was sitting on the couch and watching YouTube or something, and my father was in another couch and watching TV, and my mother in the same couch as mine, and she was, how can I say, 畳むってなんだっけ? folding the laundry, and Karin was also there, and suddenly, like, I saw something in the, like, very near the edge of my eyesight, like something on my father's pants, which my mom was just folding, and that was, like, kind of dark brown. So I thought that was the, like, that was I don't know how to say it, but that was the hair of Karin or something. But a lot of hair of Karin was like on my father's pants or something. So I said, like, hey, there's something like looks like brown, maybe like Karin's hair, my Pomeranian's hair or something. And she said, what? Like my mother said, what? I didn't say anything. And she opened the father's pants, and there was a huge insect, the huge one, and the one can fly, and when it's flying, it's so noisy and it's so scary. So we both, my mom and I, screamed, ah! And my doggo got scared. And my father was like, oh, what the fuck is happening here? And my mom folding the pants again. Like immediately in like 0.1 seconds or something while she's screaming. And put the pants into a plastic bag. And close the bag. Dot is a prequel of sorts / my own interpretation on how Karin became how she is now. LMAO. It's G. And we both still got panicked, and my father still didn't get the situation, and my pom-pom was, got annoyed as fuck. Then after that, my father
open that bag and, you know, the outside of the house and release that insect because my father really don't care about insects. No, that wasn't G. That wasn't G. I saw that. That wasn't G. なんか前に、この間ね、リビングのソファに座ってたので、YouTube かなんか見てたのよ。で、お母さんも同じソファにいて洗濯物畳んでたの。で、お父さんは別のソファでテレビ見てたのね。で、かりんちゃんはこう同じソファにいたの。で、お母さん洗濯物畳んでたんだけど、その時なんかお父さんのズボンのになんかがついてんの見えたのね。で、茶色い大きな塊だったから、私、かりんちゃんの毛のなんか抜け毛の塊とかそういうのよく家に落ちてるから、そういうのがついてるんだと思って、なんか茶色いのついてるよ、つって言ったの。で、かりんちゃんの毛かなんかついてんじゃないって言って、母親が畳んじゃったズボンを、えって言いながら、広げ直したら、クソデカ、なんかカナブンみたいな虫がついてて。もうその瞬間として母親はパニックね。うわーっつって叫んで。で、いきなり二人が叫ぶもんだから、かりんちゃんはパニックになって。で、お父さんは状況が読めないから、なんだっつって、なんだって言って。で、母親はそのままコンマ1秒とかでズボンを畳み直して、ビニール袋にズボンごと入れて、袋に蓋して、袋縛り上げて、で、そのなんかね、1週間ぐらい放置した後に、そう。いや、めっちゃ笑ったわ。今考えると笑い話だよね。でもあの時マジで怖かった。虫の対処がそう、マジ怖かった。でもお父さんね、マジね、なんだっけ、私とお母さんはもうその虫を見たくないから、お父さんに、これお父さんのズボンだし、なんか自分で逃がすんだったらお外で逃がしてくれって言ったの。そしたらお父さん、でも今もう夜らしいっつって、そう。なんか音切れてた。あ、マジで音切れてた。今ちょっと黙ってたかも、一瞬。そう。で、なんだっけ。1週間ぐらい放置したよね、その袋をお父さん。朝忙しいからっつって。月曜日か火曜日だったので、土曜日まで放置したらさ、虫生きてたんだけど、すっごい弱ってたらしくてさ、なんかもう飛べないぐらい弱ってたらしくてさ、なんかこう、よろよろこう地面を歩いていったらしくて、あ、かわいそうだなって。かわいそうだなーって。可愛いだけど。可愛くはないよ。絶対可愛くはないよ。あとは、Oh, and also I have a story that when I was in Canada, one night I got like sleep paralysis, and I felt like someone was on my body, like on my stomach or something. But I got scared a bit, but after that I realized that I'm in Canada, so it's like, you know, someone literally on me, but I didn't see anyone. So I realized that it should be Canadian ghost. It should be Canadian ghost. So then after I realized that, I didn't scared anymore. I wasn't scared anymore. Sleep paralysis eyes. Oh, I had that once. Except IT was my So then I realized I'm just afraid of like moon horror stuff and like Japanese horror stuff. Canadian ghost. 足長バチ怖。そう、なんかね、カナダに行った時に一回、金縛りにあったんですけど、で、まあ途中で、なんか誰かがね、上に乗ってかってるような感じがしたの。け
けど途中で、でもこれ本当に誰かが上に乗っかってるんだとしたら、今私カナダにいるんだから、これカナダ人の幽霊だよねと思って。カナダ人の幽霊かって思った瞬間、なんかこう幽霊のイメージが、なんかこうピザとコーラ持った陽気なおっちゃんみたいなのに変わっちゃって。なんか怖くないなって。なんかそんな怖くないなって。Dumdrum 1999 at your VEHI, it's nice and all. But please respect Karin's stream and stay within the topic of what she's talking about. 俺はジーに親の敵買ってぐらい緊張かけるからな。死体打ち5秒はする。死体打ち5秒は絶対する。絶対よ。頑張って脱出させて事なきを得た。あ、素晴らしい。偉い。そう。カナダ人のポスト怖くなくない？だってカナダ人優しいし。Yeah, when I get the idea that like it should be Canadian ghost, and well, because according to my experience, Canadians are basically really nice people, so I couldn't be scared anymore. そう、ドーナツかもしれない。そう、ティミーズのダブルのコーヒーと、あとドーナツかもしれない。そう。いや、面白かった。俺は一度、睡眠麻痺になったと思ったことがありますが、それ派の有病の彼女が私の胸の上に座って That's not sleep paralysis. 君の彼女やばいよ。To know if you're in danger or not. Yeah, so everyone just remember that if you see a ghost, then ask them their nation. Are you Canadian? Maybe they will also like make a guess. I have an important question. Do Karin dream using the language in Japanese or English? Mainly Japanese, but sometimes in English. 彼女が僕のガールフレンドで亡くなったのには理由があるくさ。Sometimes I speak English in my dream, but I feel very weird. Like, I feel like I'm trying to do my best to speak in English or something. So I always think, oh my goodness, how can I say this word in English? I forgot that. Like that. So even if I dream like, even if I'm speaking in my dream, I'm thinking in Japanese. Okay, let's go next. Boom. Okay, when I was a kid, my family rented a house and we stayed there for like a year. The house owner is crazy as F that she broke into our window with her axe, then tries to muscle us. 待って、開始3分目くらいでもうフルスロットルなんだけどこれ。待って。What beginning of 3 sentences, it's already so crazy. マキシマさんいらっしゃい。待って、これもうここまでで一回日本語訳するね。子供の時に、自分の家族は、家を借りて、で、1年ぐらいそこに滞在してました。で、その家のオーナーが、本当にマジで頭がおかしくて、自分らの家の窓を、斧で壊して、自分たちを皆殺しにしようとしてきました。っていう文章から始まってんだけど、これ。
It's a slasher story now. LMAO. マジで言ってるこれ。Luckily, my uncle went and stopped her, but he got a deep wound on his right arm. Oh, we went and called the police. She kept on yelling at us that we're a cursed family. フルスロットルなんだが、訳すわ、ここまで。なんか、こんなことに、おじさんが彼女を止めることに成功しましたが、腕に深い傷を負ってしまいました。で、警察に電話したんだけど、彼女はまだ叫んでて、なんかこう、なんか、僕たちのことを呪われた家族だとか、なんかそんな感じで叫んでました。We went and talked to the people who used to rent there. They say they went through the same things we just experienced. I was sad and scared that time and literally大文字が読めない。Decapitated my 日常 baby kitten in front of me? I was sad and scared that time that she literally decapitated my baby kitten in front of me. What? I don't know what happened to her now, but hopefully we won't see each other anymore cause that was way too traumatizing. これ家を前に借りてた人に会いに行ったんだけど、この家のオーナー同じことしてたんだって。で、すっごい悲しくて、恐怖を感じたのが、この家のオーナー、マジで、文字のまま、この人の前で、子猫の頭を斧で落としたんだって。Oh my goodness, is that your story? Oh my goodness. スラッシャー映画のようなストーリー。マジでもう二度と、彼女が今何してんのか知らないけど、もう二度と会わないことを願ってるわって、めっちゃトラウマになったからって。Yeah, but this is the scariest things maybe, but you know, I like how it started. Especially I like first 3 sentences. It's really, you know. What the fuck? These are really good sentences to, you know, to make people get interested into this story. ホラーというか、スラッシャーとかスプラッターの類だな。I see pointing right hand, pointing left. Yeah, where do you live? 本当よ。I'm starting to wonder what kind of life EIRA lifestyle. Yeah. Oh my goodness. Oh my goodness. いやでもこの書き方めっちゃいいね。いやストーリーがマジであれだけど、この最初の3文めっちゃ好きだわ。Yeah, you're really good at it. You're really good at writing. You're really good at writing, but your story is wow. No. Oh my goodness. That's why I keep a gun under my bed. みんなパパに寝起きドッキリするのはやめとけ。撃たれるよ。So don't make him surprised.
to make him surprised when he's sleeping, guys. Told you last stream IT was dark lol. He's gonna shoot you. He's gonna shoot you. Yeah, rip kitty. No, that's so sad. Rip kitty. This is so sad. No way. 悲しすぎる。これを見習ってどうぞ。つらー。これは悲しすぎる。 I still have my baby kitty's photo crying face. Oh, I almost shot something today too. sad. That's so sad. What's wrong with she? I mean, what was wrong with わし she? にそんな勇気はない。なんでだろう。私ドッキリ、わらわら。There won't be any human alarm for Greg. I almost shot something today too. What? ドッキリに銃を使えば安全だね。なるほどね。ドッキリに銃を使えば安全だね。間違いなく撃たれるよ。いやー、RIP。かわいそう、子猫ちゃん。やっぱ銃しか勝たん。武装護身術習いたいよね。そう。なんかさ、なんだろう、夜道をさ、歩いてる時にさ、ビビっちゃうのがさ、嫌でさ、護身術を習いたい。そう。なんだろう、鍛えてない、普通に生きてる男性にはこう、なんか余裕で勝てるぐらいのこう、力を手に入れたい。多分夜道を歩きやすくなる。夜道を歩いてる時に、こう感じる圧迫感みたいなのがだいぶ減ると思うんだよね。We found out that she got a serious mental problem, yeah. But why she... You know... Like, how you guys found that house? So she was... You know, she was opening to... You know... renting that house? 家から出ない。いや、それマジそれな。Hello! テレスさんいらっしゃい。マジ家から出ないの最強だわ。I missed the story. I mean, the owner of the house. EIRA, actually, we had a similar thing with an old neighbor living in a small weird house 20 years ago. He threatened us several times with his shotgun. No way! Shotgun! That's... 防弾チョッキを使った方がいい。やばすぎ。It's EIRA's ex-girlfriend. No way. やばすぎでしょ。やばすぎでしょ。After he died, there was creatures that definitely shouldn't be here in his yard LMAO. What kind of creature? What kind of creatures? いちゃいけない動物って何？至近距離だから防弾チョッキ貫通しそう？確かに。The girl went Yandra and killed EIRA's cat in the end of the story for no reason. Terrifying. Terrifying. めっちゃ怖ー。猫ちゃんかわいそう。That's messed up. Okay, next. Get back here. Boy. Imagine you're living a quiet and normal life with your family, your pet bird, and your pet turtles. Everything was fine. You had fun with your bird and managed to pet the turtles several times. You were happy, and then it appeared in your life. The mutant rat. What? An insanely big rat, big enough to reach your ankle, with red eyes, running to your bird, eating him, and then running to your turtles to eat their shells.
we had to capture the beast and drawing it to kill it. It died with the most terrifying scream I ever heard. Rat eyes. Mutant rat. 怖ー。え、てか鳥食べられてんじゃん。 Say it's from Z. 鳥 No, you're a bird. You're a bird. No way. OK、想像してみて。こう、なんか静かで落ち着いた暮らしをしてて、こう家族と一緒に住んでて、ペットの鳥と亀を飼ってて、で、こう幸せに暮らしてる。で、そこに突然、やべえでけえネズミが現れたって。なんかもう、なんだろう、床から足首くらいまで届きそうな大きさのネズミで赤い目をしてて、で、鳥に向かって走ってって、鳥を食べて、で、で、鳥を食べた後は亀の方に行って、亀の殻とか、殻だっけあれ、甲羅を食べちゃって。で、家族でそのネズミを捕まえて、で、水に沈めて殺したけど、死ぬ直前になんかこう、今まで聞いた中で一番怖い叫び声を聞いたっていう。Sounds like a normal day in France. That... What? ネズミね、ネズミ。まあ、なんかね、月にはあんまりいないんだよね。No! No! Of course it's me. When it's surreal story like that, it's either from South America or from here. よし、でも 5.56 No way! No way! なんでみんなそんなペット食われてんの？マジかよ。怖っ。でけえネズミが俺の素足を張っていたのマジで怖かった。それは怖い。それは怖い。You know, my experiences with rats are just, you know, when I was in the kindergarten in the US, there was a trap, like a rat trap, and I saw like huge rat in there that was, you know, like bigger than my hand, but you know, because I was a preschool child, so that wasn't that big, probably, but that was definitely bigger than my hand. 幼稚園の時になんかアメリカにいたんだけど、そこでなんかネズミ捕りにネズミかかってて、なんか手のひらっていうかもう手のひらから指までの長さよりもでかいネズミがいて、そうびっくりしたのを覚えてる。先生とかめっちゃ怖がってて捨ててた。あとはなんかね、すっごいちっちゃいハムスターよりもちっちゃいネズミがこうなんか床走ってて可愛いなって思ったりとか。And also, it's also in kindergarten, but one day I saw a really, really small rat that was really small, then so cute, smaller than the hamster, and running, you know, around the classroom. So that was really cute, and I just felt that was really cute. 近所の野良猫が俺が気に入っていた向かいの家の旧館長を食い上がったから基本野良猫に関しては虚勢されていても中指立てる対象。野良猫ね、野良猫はね、セミを食べてる印象しかないな。ジョージア、これを殺した。あまりにも危険だったからです。私が刑事の近くに行って、危ない、怖いよね。攻撃しようとしました。その後、彼を溺れさせました。わらわら、マウスではなくてラットですな。そうそうそう。それ以外は特にネズミ見てないかな。Oh, and also, when my mother's friend had a garage sale in the US, like we suddenly found a rat, and the mothers, you know, the mothers tried to kill it with I haven't seen snakes in years, honestly. With the plastic bag and the water and make him drown, but like he was trying to swim and survive.
Then because because the mothers got scared too much, they were using like so many plastic bags. 5 or 6. スーパーラット怖いな。ジョジョのスタンド Yeah, that was kind of funny. I was, still preschool child, but I remember that clearly. Because I didn't get why they are so scared. JoJo のスタンド使いネズミ。あ、JoJo のスタンド使いネズミってどんなんだっけ？簡単な獲物花い。 Papa, come on, it's 4 a.m. LMAO. スタンド草。 I just finished a movie with my brother and came to see Karin. Did I miss the fun? Maybe a little bit. It's been almost 2 hours since I started the stream. Yeah. 次これかな？あ、ちょっと待って。よいしょ。ほい。夜にコンビニの帰り道で、でかい黒人の人が前歩いてて、俺の家通る時くらいに追いついて、家入るためにすぐ横を横切ったら、バッていきなり振り返ってきて、ファイティングポーズ取ってきたので超ビビりました。絶対勝てないから死んだと思った。多分そのさ、相手の人もびっくりしたんだろうね、急に後ろに人いたから。No, not yet, not yet. Not yet. So this one is talking like, What time is IT for you exactly? well, when I was in the way to home from the convenience store, there was a tall, like black guy in front of, like walking in front of me. Hi, it's me, またね. And when he walked across my house, なんて言えばいいのかな？追いつくってなんて言えばいいんだ？追いつく。ちょっと待ってね。追いつく。Catch up? I was about to catch up with him. Yeah, tall black guy. It says like that. And he suddenly turned around to me, and he made a fighting pose. Fighting pose. So he got, the person who sent this marshmallow got scared. Since when am I black? Oh. Because he thought there's no way that he can win to that guy, so he thought he died. I think, the black person also got, like jump scared or something with with that guy, I think. Like, because maybe he suddenly realized that there was someone behind him. Bucky. You're fighting pose. Like an RPG. When you see, when the eyesight cross, then you gotta fight with the people. Not yet. I'm showing from Marshmallow first, so... Warrior-san, what was IT about? It's not yet. Okay, next. 稲川淳二風でお願いします。稲川淳二か。やばい。怖いなしかわかんない。怖いなと思ってっていうところしかわかんないんだけど。That counts as a horror story. ちょっと待って。稲川淳二か。ちょっと頑張ってみるね。タイトルかな？壁の向こう側。ちょっと稲川淳二か。稲川淳二か。稲川淳二ってどんな感じで喋ってた？
これは私が小学校3年生の頃に体験したお話なんだけどね。こんな感じわからん。イマジナリー岩川淳二になるんだけど。よくある昔ながらの一戸建ての家に住んでたんだけど、そのまま両親のおじいちゃん、おばあちゃんがいなくて、一人で留守番してたんだよね。絶対違う。絶対違う。絶対違う。助けて。助けて。助けて、絶対違う。テレビがついてたんだけど、その夜はシーンとしてて、なんだか周りの音がよく聞こえる感じだったのですかね。と、2階にいて、ぼーっと両親早く帰ってこないかななどと思って窓から夜の道を眺めてるときに、ふと何を思ったのかわかりませんが、窓の下をコンコンと叩くと、向こう側からコンコンって叩き返してきたんですよ。この壁叩いた外は2階の外なんです。そしてもう一度それぞれの順次でコン良いかとコダブル。ンと叩いてみたら、1回だけコンと音が急になんだか嫌だなぁ、怖いなぁと布団の中に入って震えてうとうとしていたら、両親たちがガチャッと玄関を開ける音がして帰ってきたのを安心してかそのまま眠りにつけました。あの音は何だったのでしょうか。猫ちゃんかな猫ちゃんだといいな。なんか気のいい猫ちゃんとかこうなんかカラスとかねえだといいね。だって稲川淳二難しかったんだけど、稲川淳二しばらく聞いてないから分かんなかった。いや昔はさ、なんか夏休みとかにさ、こう昼間にさ、こういいとも見た後とかにさ、こうなんかそのままライオンのなんだっけあれ見てたらなんか稲川淳二とか出てきてた気がするんだけどさ。最近見ないからさ、稲川淳二。いや昨日見とけばよかったな。So this is a story of when I was third 知り合いの隣人かもしれないぞ。 when I was in the third year of my elementary school. 親愛なる隣人かもしれん。そう、親愛なる隣人かもしれん。今、親愛なるって来たからさ、一瞬実体さんかなと思ったら違った。そう、ちょっと待ってね。I was living in a house, which is, you know, kind of normal house, like a retro style. And at that night, there weren't my parents and grandparents, and I was just alone at home. The TV was turned on, but that night was kind of silent, and I couldn't hear the sound around of me. And I went to upstairs. I was just waiting that my parents come back to home. I was just gazing the night wave from the window, and suddenly I started to knock the bottom side of the window, like knock knock, knock knock, and something knocked back from the other side. Knock knock, knock knock. What? You know, that wall, I mean, other side of the wall is outside of the second floor. Oh, no! And again, I knocked. Knock knock. And something give me back a knock just once. I suddenly felt like, no way, it's scary. And I went to bed. I mean,
I went to futon and I was shaking, but also kinda, half sleeping and and I heard my parents went back home and opened the door of the entrance, and I felt 安心するand I felt safe and went to sleep. But I wonder what was that sound of knocking. ポポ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 猫ちゃんだよきっと猫ちゃん。Yeah, that was a cat, kitties or something. Or maybe crow or yeah, something cute. Hopefully. Okay, もう一個。これも稲川淳二風でお願いします。稲川淳二頑張ります。私が6年生から中学2年ぐらいに起きていたお話をしたいと思います。昔ながらの一戸建ての家に住んでいて、2階で寝ていると、それ SCP じゃないですか。カン、コン、カン、コンと下駄みたいなのを履いて歩く音がかなりの頻度で深夜3時ぐらいにいつも聞こえていました。布団から窓までは遠いので眠いのもあり、あえて外を確認はしませんでした。いつも通ってる人なんだろうと思い聞き流していたら、ある日その音が徐々になんですが近づいてきてるんです。歩いてるんだから距離によって遠くなったり近くになったりというのは当たり前なんですが、歩く音はいつも一定の距離感で聞こえていたのです。そのことに気がついてからその時間帯は眠れなくなり不眠になりました。嫌だなぁ、怖いなぁと思いつつごめんそしてちょっとずつ音が日々近づき、ついに玄関の前にいるのではないかと思うくらい近くで聞こえ始めました。さらにその音はなんと家の中に入ってきたのです。何？どうしてと近寄らないでと願いつつ、夜が明けるまで眠れない日々が近づきました。その足音は最大限に近づいては遠のきというのを3年間ぐらい繰り返し続きました。夜中にあえて下駄を履いてカンコンと音を鳴らしていたので、近所に住んでいる友人たちにも聞いたのですが、そんなのは聞かないと言っていました。あれは一体何だったのでしょうか。割と怖いんだけど割と普通に怖いんだけどでもある日ぴったり止まったってことでしょ。中2くらいってことは怖いね怖いねSo I'm gonna talk about experience since I was in the 6th grade to 7th grade, and I was living in the retro house and slept in second floor. Suddenly I heard the sound like kang kong kong kong, like a geta, the Japanese traditional style shoes made by wood. It's wooden shoes, and well, I can hear it very often around 3 a.m. and that was kind of far from the window was far from the futon bed, so I didn't check outside, and I just thought there was a person usually walk around there with the geta shoes. But one day I realized that the sound is getting closer. Well,
of course, he is walking, or he or she, maybe he is walking, so the sound can be closer and farther. But that sounded, like same. Usually that sounded same. So since I realized that it's getting closer, I couldn't sleep well and I got insomnia. Like, no way, it's so scary. I told no way, it's so scary. And the sound get closer and closer day by day. And one day, no way, ハッシュタグさんも来てるんだけど、怖っ。One day, finally, it sounded just in front of the entrance of the house. 怖いな、オブスゴムスタイルダブル。やだー、怖いなーと思いながら。And furthermore, sorry, 待って。moreover, that sound came into the house. What? How? Then please don't come closer anymore. Then, and praying. I was praying and couldn't sleep till the sunrise. And that footsteps, the footsteps, getting closer as much as possible and get farther, like sometimes, and just repeating that for 3 years. That was midnight or even so 初太じゃないからね That was even like in the early morning or midnight and wearing guitar shoes and make a sound, remarkable sound. So I asked some friends who living in the neighborhood, but they said they never had like that sound. So what was the sound which I heard? ショタです。ショタです。いやー、パンダさん逃げて。怖いな普通に怖い。しかもさ、一度きりの経験じゃなくてさ、3年くらい続いてるのがすごい怖いんだけど。なんだろう、こう、蓄積型でダメージを与えてくるじゃん。あらー、マニュエルさんいらっしゃい。Okay, this one is the last marshmallow. I can't hold the mouse. Okay, in the towns I visit, legend said that the demons usually appear as a beautiful woman who tries to take them to far away places. And then the people appear dead with horrible marks. You can discover that it is a demon that has goat legs. Oh? あー、これなんか街のなんか伝承かなんかかな。Demon, yeah. That is so anonymous. That is so anonymous, yeah. へー。なんか、私が訪れた街では、こうなんか伝承があって、悪魔は大抵最初美しい女性の姿で現れて、で、こう人々を遠い場所に連れて行こうとするんだけど、その後、その人たちは、こうなんだろう、恐ろしい形相で死んでるっていう伝説があって、で、結果的になんだろう、原因はヤギの足を持ってる悪魔だっていうことになってるみたい。へー。本当にそういう伝承があるんだね。なんかさ、日本系の文化の中で生きてるとさ、あんまり悪魔ってさ、なんだろう、
聞かないじゃん。創作物とかでよく聞くじゃん。だからこうさ、悪魔に対する知識をさ、ふんわりとしか持ってないんだよね。すごいふわっふわな知識しか持ってない。ハッシュタグ様だ、ハッシュタグ様だね。This is more of a folklore/legend/myth. Yeah. Horror Jane. You know, in my culture, there's, you know, there's no demon with the goat legs, so I. ギリシャ神話かな? So I didn't. Wait a minute, Karin. I'm not so knowledgeable about like those kind of demons, and it's kind of interesting that like this kind of myth is really exists. Ooh, nice. Wait a minute, Karin. What? 何? トイポポ。イス、トイポポ、アクツアッピー、八尺様。ポポワコポポそういうことそういうことトイポポさんって八尺様だったのだから可愛いショタみたいなアバター使ってたのマジかワコポポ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 八尺様乗ってるんだけどOh my goodness, I didn't know that. Is it true? Yeah, it's Taipopo. Yeah. I didn't know that. Also, he said IT now. ただ、この八尺様のアイコンって怪異系の R18 漫画の八尺様なんだよな。We won. We won, yay. He said wacko popo. Wacko popo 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 popo. Face with tears of joy. Wacko popo, wacko popo. 待って、これ言うとさ、これ言うと字幕がさ、大事故を起こしてるんだけど。字幕が大事故を起こしてたんだけど、今。やべえな。やべえ、全く気づかなかったぜ。八尺様、昨日随分童貞呼ばわりされてませんでした？まさかの真実がダブル。まさかの真実が。ちょっとね、長いね。オッケー、じゃあ次は、We've been trying him to get him to say wacko popo for so long, lol. いやー。てるるるんって言っちゃった。ちょっと待ってね。ピクチャー。Okay, this one is gonna be the last one. Oh no, it looks a lot. どうしようか、これちょっと待って。Even you're is scared of toy pop papa popo. Maybe this is better. Let me take the screenshot again. Yoいしょ。ほい。Okay, that's way better. Got the random capitalization of words. ピよーし、これでやろう。ピってなんやねん、ピって。Well, 2020 was a year like no other. Life as we know changed forever. It was November 1st when it happened. I still vividly remember that night as if it was yesterday.
I was in my room, which is located on the second floor, and it's facing onto the street. That day, in the morning, I had bought the game Evil Wasn't 2, a horror game where the protagonist. I had played the first game and I didn't hesitate to buy the second game Evil Within 2. As everybody knows, horror games were meant to be played at night, so I waited until 12 a.m. to start to play the game. Ooh, nice. This is the only way one can experience the thrill and savor the fear. As I live by myself, there is nobody who will complain about me staying up so late. That's nice. After a while, in the game, warpath people came out and banged on the door while they were yelling. At this moment, I had to go to the bathroom, so I paused the game, but the sound was still there, which was strange. I took my headphone off, and I still heard the banging, and I kept hearing the banging on the gate while they were yelling. I looked out the window and the same scene from the game. A person was knocking on the gate of my house. It was 3 o'clock in the morning. It was 3 o'clock in the morning, for God's sake. I was puzzled. Warrior, what kind of person hits the person's gate at 3 o'clock in the morning? I kept watching from my place and focused on trying to listen carefully on what the man was saying. And a weird man said, dumb dog, come over here. Doko? Why randomly Papa LMAO? Doko? Doko? Then I looked out into backyard and saw there was a dog. The dog was very kind enough to leave a gift for me. The dog was very kind enough to leave a gift for me. Read what she said. After he finished his business, he ran out towards the house and ran inside. The mouse got inside the house. Well, I guess now I know what kind of person bangs on my gate at 3 a.m. I decided to go to sleep and call it a day. The next day, November 2nd, I continued the night playing. This time I was a part where there were persons of a cult, while veils that covered their faces. I'm still laughing with the sentence. The dog was very kind enough to leave the gifts for me. I stopped the game to go to the bathroom, but I still kept on hearing the people praying. Then he said, huh? But I paused the game already. I saw the reflection of the light in my window, so I decided to look out on the street. Then I saw that a group of people were walking down the street, dressed all in white, with veils on their faces, carrying a shrine while they were praying out in a loud voice. Slowly, they were walking down the street. I kept on watching them until they left. What the fuck did I just see? Well, I didn't give a damn and continued playing until I finished the game. After finishing the game, I decided to write a review, thanking the developers for making such a immersive game.
it's the first game I've ever played in 4D. It made me feel really scared. 4D game. This story is 100% true. So everyone buy the game. Buy the game Evil Within 2. Evil Within 2. That's 4D game. You can That's gonna be the first time you will experience the 4D game. なんかEvil Within 2っていうゲームを買ったんだって。で、なんか夜にプレイするのがやっぱホラーゲームするとき楽しいからってこう3時まで3時じゃない、12時まで待ったんだって。で、そっからこう3時までプレイして、お手洗い行くかつってこう、お手洗い行こうとしたら、なんかゲームポーズしたのに、まだゲームの音が聞こえて、人が叫んでる声が聞こえてて、何と思って窓の外見たら、こう、なんか外、なんだろう、自分家の家のゲートをこう蹴ってる人が外にいて、マジどんな人が夜中の3時に人ん家の家のゲート蹴るんだよと思っていぶかしんでたら、犬が中に入っちゃったらしくて、その人の。そうで、犬がこう庭にいたんだって、中に入っちゃって。で、その犬庭に入って何してるかと思ったら、これめっちゃ面白いんだけど、これ文章が、なんだろう、その犬は、こう、なんだっけ、その犬は僕に、プレゼントを残してくれるほど、親切でした、つって、まあ、何残したのかっつったら、糞なんだけど。どういう表現よどういう表現自分家の庭にさ、贈り物を残してくれるほど親切な犬だったって。で、その後はもう犬帰ってって、なんだろう、もうすることしたら犬帰ってって、そんな日もあるかと思って、まあ、で、次の日もね、夜になってまたゲームしようとしたんだって。で、その時のゲームのシーンは、なんかこう、カルト教団のところに行って、なんかその教団が祈ってるのを見てるシーンだったんだって。で、もう一回トイレ行こうと思って、こう、ゲームをポーズしたら、まだ人が祈ってる声が聞こえるんだって。ゲームをポーズしても。で、そんなことあると思って。ゲーム止めたのにそんなことあるみたいな。2日連続でそんな、なんだろう、偶然が起こることあるかなと思って、窓の外見たら、怪しい人たちが白いベールをかぶってて、で、なんかこう、祈りながら道を腐ってってんだって。そのまんまこう、その人たちが通り過ぎるまで見てたんだけど、ずっと祈ってるんだって。そう。でもなんかこう、怪しい感じなんだって、こうなんか、なんだろう。よくある一般的な宗教みたいな感じじゃなくて、明らか、なんかこう、見慣れない感じだったんだって。で、その後、まあ、お手洗いに行って、こう、ゲームをクリアして、で、なんだろう。レビューに、4D で、こう、4D の体験をゲームでしたのは初めてでした。つって、レビュー書いておいたんだって。っていうのもこう叫んでる人がさいる場面ではさ、こう自分家にさ犬がさ人ん家の庭に入っちゃってさ叫んでる男の人がいたし、カルト集団の中になんだっけ入っていった時は家の外をこう、まあ、カルトかどうかわかんないけど何らかのこう宗教的な行動をしてる人たちが祈りながら通り過ぎてったし、でかい声でね。Does Karin give you gifts, Karin? Oh, of course, of course. ああ、面白い。The talk was enough kind. I'm very kind enough to leave a gift.For me. いやマジでこれ最高の文章だわこの。
どこだ ?The dog was enough. これじゃないや。2個目か。Yeah, the dog was very kind enough to leave a gift for me. Poop. In all honesty, I had my phone with the police number ready, smiling face with open mouth and tightly closed eyes the first time because of an random guy that was banging at my gate. Yeah, if I saw that, then yeah, I would do the same. でもギフトっていう言い方最高。だめだ、永遠に笑ってられるわこれ。Okay, I think I read all of the story I got. So everyone, thank you so much for giving me the marshmallows and your stories. That was really fun to read. I wouldn't. I mean, some were really scary, I'd take their gun. and some were really funny. いや、自分で解決しようとすな、パパ。And it's reaching 1 p.m. So I'm gonna finish today's stream, but that was really fun. That was really fun to sharing the experiences. So thank you. So めちゃめちゃ楽しかったです。いろんな人のね、怖い話体験見て、面白いのもあれば、怖いのもあって、めちゃめちゃ楽しかったです。そう。皆さん、マシュマロとね、あとなんかメッセージとか、ありがとうございました。Do we need to wake you up tomorrow? Let me think. It depends. What we did learn, guys. Never play horror games in the Day of the Dead X3. It depends on what I need to do tomorrow. So if I need to wake up, then I will, I will mention everyone to the waking up time, alarm clock settings. あ、エイラさんおかえり。Is IT done already? Eyes flashing. Yeah, it's just darn. 今ちょうど終わっちゃったところです。Stream tomorrow morning. LMAO. End stream. Yeah, so it depends on like what I need to do. Like if I need to work on something, then maybe no. But so tomorrow stream too. So What if stream? I don't need to I do promise to use the proper adapter for my headphones. So if I will stream, then I will mention everyone So we gotta in the wake you alarm up clock tomorrow too. setting. Not sure yet. Not sure yet. Not sure yet. そんな感じで行こうと思います。明日はね、配信あるかどうかちょっとわかんないんだけど、明日は配信ある場合は、サーバーのアラームクロックセッティングスでこうメンションしてみんなに何時に起こしてっていうのを言っておくんで起こしてください。 So which story did take Karin's interests, lol? どれかな。Yeah, maybe last one. I love the expression. But I also, I also like how you started your story, Ayla. That was really funny. I mean, how can I say? ホラーゲームありますか？ That has, like, strong... ホラーゲームありますか？ホラーゲームか。目覚まし、わらわら。明日の朝、ギリギリ海外、アメリカだとまだ31日夜ってことでギリギリ滑り込みホラーゲームする？明日。でも何のホラーゲームがいい？難しくない？ちょっと考えておきます。ホラーゲームかもしれないし、全然ホラーとは関係ないことするかもしれないです。お疲
かりん、お疲れ。じゃあ皆様ね、ありがとうございました。またね、なんかいろいろ楽しいことやれたらいいなと思うので。はーい。またね、また明日か、明後日か。また明日か明後日かね。またねー。パパー。おやすみ。おつかりん。Mines didn't took that dark path yet lol. I've never mentioned anything about me almost dying by my own mother hands lol. いつか教習所やろうね。